kamrat nie żyje. Ja już kiedyś go sprawił taki jeden fal o chłopie, który przeżył, chociaż wszystko wskazywało na to, i że już na zicher umrzył. Teraz kiblakom ale inkszo geschickta, która mi się przytrafiła na zima łuńskiego roka. Spichli mi się ze jednym moim kamratem Erstym, który miał pieronym rod Gorzołecka i piwo też, a poradził przy tym mu gryfnie osprawiać i go wędzić, wieszać nudle na daklach słuchoczym. Jak to jomom we zwykłu, kiej markuje, że już zaś sosik interesantnego usłysza, obsztalowo jak laga we moim szynku na Grunwaldzki i ten mój kamrat podwielieszcze szynkież nie postawił na szynkwasie obsztalowanych nopitków na pocznu. Wiesz, Eugen, nasz kamrat Hanys od Majzliny nie żyje. Edy pokój jest. Jula się cię głupoty trzymią. Przeca niedawno go widział sam tutaj na sztrece. Nie mogę go widzieć, bo już będzie 3 tydnie jak nie żyje. No dobra, ale to coś mu się stanęło. Wiesz, przyjeżdżał ci Hanys z sestą wele mojej chałuby, nie przybremzował na winklu i rypnął, dupnął stopierońsko we mur. Jego autokiem ino funchnuło, praskło, Hanys wyleciał bez szyberdach, wywinął 2 zalta, 2 entki w lufcie, szczaskał szyba we oknie i wleciał do mojego szlafcimra na pierwszym sztoku. O 100 pierunów, da istą okropiczną śmierć. Powiedział jak na to i śluknęliby po jednym. Ale kaj tam, Eugen, ciągnął dalej Ernst. On się nie zaczas. On ino wylądował we moim szlafcimrze i leżał tak zakrwowiony we oszczaskanym szkle, we tych szplitrach. W ten czas przyfilował mój srogi, starucny, zabytkowy szrank, który stał w tej izbie. Siągnął na wierzch, chycił się za niego i próbował się sztreknąć. No i moż, twardy, masywny, stary szrank łowalu się na niego i przygniótł go do dylinów. O 100 pierunów bestyjsko padnął. Ale kaj tyś tam, Eugen, utrzymał się przy życiu. Jakimś cudem wydostał się spod szranku, przypołznął ku gylindrowi. Próbował się na tym gylindrze deczko podciągnąć, ale pod jego wiogą, miarkuje co on był kęc chopa, ten gylinder się złomał i on ciś leciał ze pierwszego sztoka na nasz ci szklany, 4-kanciaty tisz. Łożysz niemożebne, to naisto ich tych łożkliwy szimel ślazowaniu ze tego świata. Uber, jeszcze jedna laga sztaluja, powiedział Ernst i rządził dalej. Nie, Eugen, to ci go nie zaczasło, nie zabiło ci go to. Łąś leciał blank wele kuchyni, wgracał się rań, próbował się podciągnąć na wasz kuchni, ale zahacł o tej srogi kastrol ze wrzawą wodą i chlust. Człowieku, cołki wor z tego kastrola wylądował na nim i poparzył mu wnet cołko skóra. No Ernst, wiesz, nie chciałbych tak umrzeć. Nie, Eugen, nie, Teroski tyś jeszcze to przeżył. Leżał tak na tych dylinach łoparzony worem, kiedy przyfilował mój telefon. Próbował sięgnąć po słuchawka, żeby wezwać Hilfa, a miasto tego wytargał sztekdółza ze ściany. Ta sztekdółza skuplowano ze tą łozloną wodą, to ci dało pieruński miszung. Srogachno dochwka voltów, praskła bez niego i Hanys padnął porażony strumem. Nie, do 100 pierunów, tyż to naisto nie do wystawienia się śmierć. Nie, Eugen, nie. On blank jeszcze nie w tym, co zginął, lachnął się Ernst. Szluknął, obsztalował jeszcze jedna laga. No to szkoda, jak Hanys naisto ślot z tego świata. Joch go zapukał, joch ci go zaszczelił, Eugen, wiesz? Zapukałeś go ze giwery. Człowieku, Eugen, miarkuj. Przecam on by mi zwalił, spieprzyłby mi do mimintu całko mojo chałupa. Eugen z Pnioków.